Evet arkadaşlar, sabah sabah var ya Allah'ın beterinden korusun başıma gelmeyen kalmadı. Çöp kovası gördüğünüz gibi orta yerde. Şöyle göstereyim. Allah'ım besmeleyle de başlıyorum ama bilmiyorum artık nerede hata yapıyorum. Şöyle boş makineyi çalıştırdım bir bitti. Bakın göstereyim, yemeklerim çöpte. Şöyle tüm marul vardı, onu yıkamıştım. Balıklar vardı kızaracak, hepsini çöpe attım. Az önce makinem doluydu. Şöyle makinayı boşaltmak için bardakları aldım elime. Birden yukarıya bardaklarımı koyarken nasıl oldu anlamadım. Patır patır böyle var ya, yani böyle anlatırken bile şey olmuyor. Bardaklar patladı, her yer böyle buz gibi cam kırıkları oldu. Mutfak böyle olmayan yer kalmadı. Şurada tencerede yağım doluydu yeni. Hepsini çöpe attım, doldurdum. Allah'ın beterinden korusun. Başımızda bir dolaşan bir şey var ya. Evet arkadaşlar, şu an videomu üçüncü kez başlatıyorum. Umarım bu sefer başarılı olurum, yoksa bir daha çekmeyeceğim. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Dedim şöyle, Fadime bacınızı merak ediyorsunuz. Birkaç gün video koymayınca. Bugün de dedim çekeyim, şöyle oturdum yerden. İnanın dışarıya falan gitmedim. En son Cuma günüydü galiba. Cuma günü dışarıya gittim. Eksiklerimiz var, su falan alacağız ama hiç bugün de niyetim yok. Evet, sabah sabah başıma gelenler. Allah'ım diyorum her zaman, Rabbim hepimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, sevdiklerimizi hatalardan, kazalardan, görünür görünmez tüm musibetlerden uzak eylesin. Amin ya Rabbi. Var ya, korkudan böyle elim ayağım titredi resmen. Teyzeler, benim kızlarım dün okula gittiler. Rahatsız geldiler okuldan. Anne boğazlarımız ağrıyor, işte öksürüğümüz falan var diye. Dedim bugün dinlenin evde, yarın gidersiniz. Hiçbir şey de yemediler. Hadi dedim bir kalkayım, şöyle kahvaltı hazırlayayım. En azından çayın içerisine bisküvi falan sokunca böyle yumuşak, onu yiyorlar. Neyse kahvaltımı hazırladım. Çocuklar bir şeyler yedi. Dedim mutfağımı toparlayayım. Akşamdan bulaşık makinem yıkanmıştı, boşaltmadım. Ses olmasın diye. Bulaşık makinemi boşaltırken, yani böyle hep benim mutfağımı biliyorsunuz zaten. Bulaşık makinesinin üzerinde dolaplarım var. İşte bardakları olan, fincanları olan. Normal bardaklarımı boşaltırken bir tane böyle büyük su bardağımı yukarıya koydum. Elimde de kalın bir çay bardağım var. Şöyle bardakla o anda aşağıya doğru bakıyorum. Birden böyle bir ses geldi arkadaşlar, var ya anlatırken bile diyorum ki Allah'ım ya Rabbi. Yani böyle abartmaya gerek yok. Gerçekten sizlere olanı anlatıyorum. Birden var ya, bardaklar yukarıdan bir boşandı, şakır şakır aşağıya. Yukarıdan düşen bardakta, elimde çay bardağı vardı. Çay bardağını falan kırdı. Ellerim, elimin üstü, ayağım, her taraf böyle paramparça cam oldu. Eşim içerideydi, hemen koştu geldi sesime. O da zannetmiş ki hani dolap mı göçtü. Allah şey olsun, şimdiye kadar öyle bir şey olmadı ama dolap falan mı indi ki demiş, ne oldu? Tabii yerleri görünce hemen dedi sakin ol, bir şey yok. Çocuklara, oğlanlar okul şeyden geldi, işten. Bir tencere yağ doldurdum kenara. Yağım vardı, kızartma yapacağım. Balık falan çıkardım. Ondan sonra bir tane marulum vardı. Iceberg marul. Ekmeğin içine koymayı seviyorlar broçinlere. Onu yıkamıştım. Her yer aklınıza gelebilecek. Bulaşık makinesi, yemek masasının altı, ondan sonra halının üzeri, yemeklerin üzeri. Böyle cam olmayan yer kalmadı. Bildiğiniz böyle, ne gibi diyeyim sizlere ya, buzdağları gibi. Öyle bardaklar patladı. Yani bir an böyle içeride birisi olsa, ne bileyim kızlar olsa, eşim olsa, derim ki acaba sen mi dokundun bardaklara? Sanki birisi, görünmez birisi geldi oradan bardakları aşağıya attı. Nasıl patladı yani, böyle var ya, şey oldum, elim ayağım resmen titredi. Rabbim bununla korusun. Robot süpürgeye güvenmedim. Biliyorsunuz robotlar her yere girmiyor. Bir yerde bir şey unutur diye. Aşağıda iki tane elektrikli süpürgem vardı. İkisini de getirdim geldim. Eşim bir taraftan, ben bir taraftan, herhalde bir yarım saat mutfağı süpürdük. Dönüp dolaşıp tekrar bakıyorum. Acaba süpürülmedik bir yer kaldı mı? Ondan sonra cam olan bir yer kaldı mı diye aklınıza gelebilecek her yerleri temizledim. Yemekleri çöpe döktüm. Yemek zaten önemli değil yani. O olmaz. Başka bir yemek yaparsın. Yağlarımı, her şeyimi döktüm çöpe. O kadar böyle korktum ki, Allah'tan böyle başka yerlerimizi kesmedi. Şu an makinamı tekrar boş bir temizledim, çalıştırdım.
İkinci kez tekrar çalıştıracağım. Böyle yarım saatte bir çalıştırıyorum. Sonra makineden çıkardığım bardakları hiç ellemedim, tabakları falan. Onları tekrar koyacağım yerine. Tekrar bir yıkansın. Böyle bir şeyi atlattık yani. Hiç aklıma gelmezdi. Hep diyorlar işte eğer bardak olsun, tabak olsun bir şey düştüğünde kırılmazsa hani sizi kötü bir şey bekliyor diye. Belki de batıl inanç da olabilir ama paramparça oldu. Rabbim beterinden korusun. Şimdi saatlerimiz 3'ü 10 geçiyor. Evet, tam böyle karşımda saat var, ona bakıyorum. Gözüm de orada. Melih'im belki bizi takip eden, yeni takip eden insanlar vardır. Meslek yapıyor, Ağustosbirlik yapıyor. Son senesinde Allah nasip ederse bir sene sonra artık bitiriyor. Son senesi de onu böyle iş yeri uzak bir yere gönderdi. Buradan bizim oturduğumuz yerden 45 kilometre falan uzak bir yer ama o şeyden gidilmiyor. Normal arayollardan olduğu için yolu da uzun sürüyor. Sabah evden saat 4.45 miydi? Tabii 4.45'te evden gitti. Saat 3'ü 10 geçiyor. Bakın hala gelmedi. Birazdan gelir artık neredeyse. Uzun sürüyor. Ona bir şeyler hazırladım. Gelince karnını doyursun. Böyle bugünümüzü atlatmış olduk. Her şeyi video çekiyoruz diye arkadaşlar. Gezdiğim yerleri gösteriyorum. Ne bileyim işte. Bir şeyler konuşuyorum ediyorum ama burada her şeye inanın böyle sizin sadece burada gösterdiğim 10-15 dakika video çekiyorum. Siz onu görüyorsunuz. Arka tarafı görmüyorsunuz yani ne oldu ne bitti. O yüzden bu aralar bir böyle üzerimize dönen bir şey var. Rabbim beterinden korusun diyorum. Her zaman da böyle elimden geldiğince yardımlarımı yapmaya çalışıyorum. Fitremi, sekatımı her zaman böyle bir şeye bağlı değil. Her zaman vermeye çalışıyorum ama inşallah bununla geçmiş olsun. Dediğim gibi daha anlatmadığım şeyler de var burada. O yüzden her şey anlatılmıyor. Mesela şöyle bir şey de var. Bizi hiç tanımayan, görmeyen, hayatında bile bir kere görmemiş sadece YouTube'dan bilen insanlar var. Sen üzüldüğünde seninle beraber üzülüyorlar. İşte ne bileyim sen sevindiğinde seninle mutlu oluyorlar. Ama seni yakından tanıyan insanlar, çevrendeki insanlar başına en küçük bir şey geldiğinde seviniyorlar, oh diyorlar. Gerçekten bunları da yaşadığım için böyle hiçbir şeyi, olumsuz olan bir şeyleri burada yansıtmak istemiyorum. Onun için buna gayet dikkat etmeye çalışıyorum. Gerçekten öyle yani. Ben mesela şahsen televizyonda herhangi üzüntülü, hiç tanımadığım insanlara televizyonda bir şey göreyim, üzüntülü. Ona üzülüyorum, ah vah yapıyorum, ne bileyim ben böyle çok duygusalımdır. Ağladığımda benim kızlar diyorlar ki anne niye ağlıyorsun ki sen onları tanımıyorsun. Hani gerçekten diyorlar ya göz değil öz ağlarmış diye. Bazıları tanıdıklar da oh olsun dediği için böyle çok dikkat ediyorum. Her şeyi göstermemeye, her şeyi anlatmamaya çalışıyorum burada. Yoksa öyle tüm olanları çeksem var ya ben her gün günde 3-4 tane video çıkartabilirim. O yüzden dikkat ediyorum yani. Böyle arkadaşlar Rabbim beterinden korusun. Hiçbirimize hata, kaza göstermesin inşallah. Kış ayındayız. Bugün de hava çok soğuktu. Dışarısı akşamdan arabalar buzlandı. Meleğime 10 kere dedim aman oğlum sakin sakin git. Yolda başkaları yüz yol. Yolun hız sınırı 100'se sen hiç 100 gitme. Bırak seni sollasınlar. Sen yeter ki evimize sağ salim git. Çocuğuma 10 defa böyle dikkatli şey yaptım. Tembih ettim. Yani bir anne olarak insan evden çıktı mı hepsi için çocuklarımı eve gelesiye kadar bir böyle içim şey yapıyor. Ne zaman eve girdiler mi o zaman rahatlıyorum. Gerçekten artık kışta bayağı bir zor oluyor dışarıları. Böyle arkadaşlar hadi bakayım daha fazla ben sizin böyle kafanızı ağrıtmayayım. Mümkün oldukça ne bileyim benim böyle keyfim oldukça sizlere video çekmeye devam ederim inşallah. O zaman birazdan görüşürüz arkadaşlar. Bismillah. Şöyle biraz ocağa kastım. Tamamdır. Şöyle bayağıdır krep yapmıyordum. Aklıma geldi dedim hemen bir hazırlayayım. Çocuklar seviyorlar. Çikolatalı olsun, reçelli olsun. İyi. Hemen ilk denedim bakalım bazen ilki olmuyor, tutmuyor ama bu gayet güzel oldu. Şöyle. Hemen ikinciyi de tavaya alalım. Bu tavam çok güzel. Hiçbir şekilde yapışmadığı için hemen böyle pratik.
Ben tavayı yağlamıyorum da. Bazıları böyle yağlıyor ama hemen burada da bir dondurucudan kızartacak bir şeyler çıkardım. Melih'im gelince sıcak yesin diye. Hala şuraları buzlu erisin. Pişenleri buraya alıyorum. Şöyle ağzını da kapatalım ki kurumasınlar. Hatta bu da oldu. Şöyle bu da hemen göstereyim. Rengi falan inanılmaz güzel. Kendi bahçemizden kiraz ağacımızdan topladığım kiraz reçeli. Böyle göstermiştim yazın. Bakın kıvamı, rengi şöyle inanılmaz güzel. Hazır reçellerden daha da güzel yani. Lezzeti de aynı şekilde. Çok fazla şeker kullanmadığım halde çok güzel böyle doğal bir kiraz reçeli oldu. Afiyetle yiyoruz yani. Çok da güzel oldu. Şöyle hemen bir alt üst yapalım.